Ал Ақтөбеде орталықтандырылған зертхана ашылды. Өңірдегі қалалық 5 емхана енді сараптаманы облыстық клиникалық орталық жанынан жаңадан ашылған осы мекемеге жібереді. Мұнда компьютердің көмегімен ақпараттық жүйе арқылы сараптамалар тіркеліп, нәтижесі дереу тапсырыс берушіге электронды пошта арқылы жеткізіліп отырады. Бастысы тұрғындар алтын уақытын жоғалтпайды. Жаңа автоматты биохимиялық анализатор сағатына 1200 қан сараптамасын анықтай алады. Сапасы халықаралық стандарттарға сай, сол себепті мұнда тапсырған сараптама қорытындысы шетелдік озық клиникаларда да кәдеге жарайды. Әзірге мұндай заманауи технологиялармен Семей және Ақтөбедегі зертхана ғана жабдықталған. Қарапайым адамдар өте пайдалы, өте тез, нәтижесі тез шығады. Қосалқы адамдардың қажеті жоқ. Жасалған анализдер тез арада 1 сағаттың ішінде әрқай емханаға барып болады.